Merry Christmas kada kayo amin apo. Sapay ko mata Merry mulaeng, naragsak ko mamulaeng ti Pasko tayo. Sapay ko mata narina tayo. Ti kaadda ti Diyos iti sibay tayo. Dahito iti may nga karigatan nga subject iti seminaryo. Johannine. Ti synoptics ko na Matthew, Mark, and Luke. May nga subject daya taloda. Ta agpapada ti bagbagada ngam ni Juan sabsabali ti panangipresent na ti ebanghelyo na iso nga may nga subject daytoy kinarigat nga awaten sino ti makaawat pinarso ti Dios ti lubong ti Dios sao gusto ti lubong ti Dios sao let there be light. Adda ko malawag, adda ko maadaan ko matilubong, mapagsina ti aldaw kinsip nget, makaluban ti lubong babaan dagiti mulmula, agsina ti daga kin danum, di ko naparswa ti an animal, naparswa ti tao, sino day tangan ng parswa? Sao. Nagbasol ti tao, naigamar ti tao iti basol, ngam numan pa naigamar iti basol, haan na nga binaybayan, the word became flesh, ti sao, ti mao. Day tanga na marswa nga sao, ti mao, babaan ken ni Apo Jesus. Isu day to yan, iti ramrambakan tayo tatanga aldaw, rambakan tayo day tanga pan na babaan, haan nga imay nga kaslakimat nga na nabtuog, nagapodji langit, libog ko na dyan, ti balayo ko, halar ko naman ni Apo Jesus, haan nga kasi apa alien. Nagna iti proseso, anya day dyan, nagna iti bagiti tao, anadalos. Ti anya day ti mao nga sao, nagna ti proseso, ti agbalin nga tao. Babaan ti Espiritu Santo nagna ti babae anadalos dayta ni Apo Santa Maria. Kadaytoy nga sao timmao iso nakipagbiag kada tayo. Dinanon na ti kinatao tayo, nakiranod ti kinatao tayo. Malaksid ti panagbasol ngem inranod na tayo met idi kina Dios na. Dayta ti sao. Dayta ti kungkuna tayo nga Christmas ti sao timmao. Kada ito nga na Diyos nga timmao kada tayo, isot nangiranod kada tayo iti kina Diyos na iso nga napasanto ti lubong. Iso garod nga nagragsak ti lubong. Takuna na, ready ti maikadwa nga maibasa, nagsao ti Diyos, ni surat kadagiti Hebro, anya ti kunana, kas kadagiti ununana, nagsao iti Diyos, babaan kadagiti propeta, impalpal ti ingdan. Nagbabawi kayo, umaito ti mangisalakan, kung kunana dito na nagsao ti Diyos kadagiti amma tayo, tinamin ado adaras, han nga nam na minsan. Kinaduma-duma awagas, babaan kadagiti propeta, pinaltiingan ti Diyos, dagiti propeta, indanon dati sa una idi mun una. Nya, kung nani ti surat kadagiti Hebro, ngem kadagito'y maudi nga aldaw, nagsao kada tayo, babaan ti anak na. Nagsao ti Diyosen babaan ti anak na, the word became flesh. Ti sao timmao iso dayayan nakipagbiag kada tayon dayto ti bagbagana. Inaprobaran mo laeng ti nakinsurat ti Hebro nga ipagarup tayo nga ni Apo San Pablo nga nagsao ti Dios babaan iti anak na. Ketatan kunana dito yan ebanghelyo tayon idi idi timmaon imbaga na pa'y ni Juanen nga umayto tina na tantanok ngem siya kunana nga iso ti silaw imay ni Juan ngem haan nga iso ti silaw iso dayta sao kunana so nga naunag ti ebanghelyo ngamin ni ti surat ni Juan ngamin ni San Juan iso daytoy ti imayen nga natanuken kanya tinaramid na daytoy. Iti kinabuslon ti parabor na inawat tayo amin a bendisyon na when agsasaro no a bendisyon ti impaay na kada tayo ta inted ti Dios ti linteg ni Moises ang laglagipan nyo manan lawagan tayo manan inted ti Dios ti linteg ni Moises anya daga ti linteg ni Moises hanggang agsidsida dara hanggang sidsida ti awan siksik na hanggang agsidsida ti nagpisi ti kukuna hanggang mangano hanggang agbuk dagiti ti linteg ni Moises
Ngam anya timbaga na inted ti Diyos, tilinteg ni Moises, ngam imay ti parabor ti kinapudno, babaan kini Apo Jesus, inurnos nan. Sinimpana day tangalintigan, babaan ken kuana. Katat ti mayat nga pagpampanunutan tayo, adda iti sibay tayo, day nga Mesyas, adda nga ramrambakan tayo, dagta ti kulong pa yata, agberde nga ni kulong, dagta ti kulong na iyanak ti Mesyas, kinagmayat panangrambak tayo, no isuna, ti Diyos, ti sao ti mao, nagipagbiag ka na tayo, no sao isuna, anya timbaga naking ka. Dayaman ti mayat nga pagpampanunutan tayo, no ti Diyos ka timao, napankin ni Apo Jesus, tatada ito nga sao, anya timbaga na kada tayo. Ni San Juan, kunana ka isagana yu ti dalan, agbabawi kayo ti basbasolyo, nalinlintag ngam siyak, natantanok ngam siyak, kunana, tatano da ito sao ka timao, no sao, word, balikas, sao, anya ti baga na kanyam. Anya ti baga ni Apo Jesus nga rod king ka. Daytoy sao nga timao iti kulloong rambakan tayo tatangal daw. Anya mo ti bagbaga na king ka. Nga panunutin nyo, anya ti imbaga ni Apo Jesus, tatata Christmas. Rambakan nyo, adda nag-aawid, adda dagiti artista nga nagapo Manila, Tagalog da. Nagaduhan da yu balbalayo, sigurado adda jayon nga tumangtangken jarabot spaghetti ken pansitan nga han nga nairep. Nagitay kikiyo nga naksayan basit. Anya ti imbaga na tata, nagaputas ti Dios ti anay sao ket timmao, anya ti ibagbaga na kada tayo. The message of Jesus Christ, anya di jay ayat love. Apaya gapo ti ayat na kada tayo timmao. Iso ti sangka ibaga ni Apo Jesus kada tayo ti katanukan nga ayat. Iso dayta panangited na ti biag na iti kabsat na. Iso ni Apo Jesus inted na ti Dios timmao inted na ti biag na kada tayo. Kati salsaludsuden tayo no naragsak dayta puso maririnam kadi ti ayat ti Dios king ka no dadduma ka pagduadwaan tayo di ayat ti Dios. Taapaya kasla na may mayat ti no ikarkarigatam ti agbiag analintag kasla lakay kayat pay ni Apo Dios dagitay han nga makimismisa ammom nga haan nang ikarkarigatan ti agbiag nga nalintag kasla na may mayat pay no dadduma ti biag dangem sika iso no dadduma ka ay ayaten nakngatan ni Apo Dios saludsod dayjay kagaputa kuna tayo no mari na tayo nga ayat ti Dios daytoy kas ano met ti panagayat tayo. Kuna tayo idinaminsan nga rabi, hantay mabalin ang ayatin ni Apo Diyos nga adadta kuna tayo nga hantay makita, kadi tayo makabailan ti agayat kadagiti makitkita. Inya ti may kadwa nga mensahe na service, napudno a panagserbi. Awan ti panagin kukunana nga panagserbi. Inya ti imbaga ti Diyos kanya tayo, itidyo, isugarod nga, no kitaan tayo dejay regalo na. King Ari isuna nagserbi nga napudno. Nagserbi ni Apo Jesus. Anya ti maikalo nga mabalin tayo nga panunutin, pangatwom ti dignidad ni kabsat mo. Biya sidag mo kini Apo Dios, haam mo nga iya dayaw. No dagundaway mo ti ibagbaga na ni kabsat mo allukuyam, babaen ti wagas ti panagbiag mo, ipasurot mo nga mapanken kuana mutlaeng. Kano Merry Christmas ko na tayo, manumat ti nakariin na ti ayat ti Diyos king ka. Nabigbigam nga ayat ti Diyos dayta, manumat ti nakariin na nga adda Diyos gapo king ka. No naragsak ka ko na, manumat ti nagragsak gapo ta adda ka. Merry Christmas ko na tayo, manumat ti naparaburan gapo ta adda ka. Dayta ti mensahe, wano no baliktadem, manumat ti nairuruman gapo ti katataom, gapo ti personal nga interest mo. Manumat ti nagrigrigat gapo dayjay kinakapsot mo nga tao gapo ti personal nga kadagiti personal nga issues mo ko bumalbalis ka dayrinam ka no dagundaway mo ka agibales gapo ta nasaksaktan ka gahaam mo nga na sursuro ti mamakawan
Gaputa nagkurkurang ka, idi ubing ka, ti pa nagserbimon ka, agserserbi para iti bagbagim, selfish interest, kunana, hamo kayat ti maababak, mapanday po kaya mo no mabalbalin ka, amin paraking ka. Hindi ti kabaliktad na dayay. Against the will of God, haan nga maibagay, haan nga mayanurot iti pagayatan ti Diyos. Ngamno ko na tayo, dahito nga sa o timmao, maririin na tayo, nga adda kada tayo, agbin-benepisyo, sino ti agbenepisyo tat tao? Sino ti maragragsakan tat tao? Sino ti makaginawa tat tao? Iso nga no Merry Christmas kunada, kuna tayo di rabii, adda karba nga mga mangibaga ti Christmas no nari namon di ayat, no kabailamon nga iwaras kadagiti kakabsat mo. No naragsak a Pasko no kuna tayo, no kas ano di ragsak mo, no kabailamon nga iburay kadagiti kakabsat mo, adda Christmasen, adda Pasko ti biag mo. Kitatta, ala padayawan tayo, aday tinatanok nga aramid, anya day tinatanok nga aramid, datayo anano mo, imay na dinanon. Datayo nga nakapsot, managbasol, imay na tayo dinanon. Kati kumamatariin na tayo, no nagkamali ni kabsat, pakawanem, aunem, ingatom, isalahakan mo nga agsublikin ni Apo Diyos, iparinam ti ayat, uray pa no nakapsot, daya mo ti mensahe ti Pasko kanya tayo. Iso nga joy no kunana no ragsak kunana dadtoy puso iburay mo. Ited mo kini kabsat mo. Hala kuna tayo Merry Christmas. Diya ka mo pay no kas ano pa nang rambak yo ti Christmasen. Diya mo pay no kas ano ti dagiti external nga pa nang liwliwa tayo ti Christmasen. Caroling kada amin kinkinnantaan kada kakaanen. Ngam di kang runan nga mensahe na kuma ni Apo Jesus timmao gapo kada tayo nakipagbiag iburay tayo. Iranod tayo, iwaragawag tayo, itiwagas ti panagbiag tayo, narigat angam isong arod ti misyon tayo. Merry Christmas kada tayo.